D 6 dqayeq i yernan ɣef 4 deg umaṭṭaf n Lezzayer, s yakis di Bumerdas, d aḥawac aneggaru n tedwilt Tuɣac-nneɣ i 2013, nessaram ad taɣ-sɛeddam yid-neɣ aseggas s lehna d lxir. Amek tuɣam tanumi imsefliden d tmesflidin-nneɣ, tadwilt Tuɣac-nneɣ, yal ccher, lliɣ yal aggur, ma d-ikfu waggur, tettawi-d inebgi, itri n disamber, lliɣ la star du mois de décembre, illa yid-neɣ ucennay yesɛa azal-is, yebda lecna deg useggas n 1992, ar tura mazal-t icennu, yesɛa aṭas n les albums, aṭas n tezlatin. Acennay-nneɣ yusa-yaneɣ-d s yakis lwilaya n Bumerdas, si Ceɛbet Lɛamer. Ulac 24 91 43 62, ulac 24 91 43 63. Aql-aɣ netteddu yid-wen akk samiɛin-nneɣ, leḥbab-nneɣ, anda ma tellam akk di tamiwin n tmurt, tzemrem ad teslem i wahil n umaṭṭaf-nwen ɣef lemwaji 92.6 FM, 102.6, 99.1, 95.8, عبر la par satellite AB3, par internet. Tadwilt n wass-a ad kent-id-yessufeɣ Wali Ḥumal, zdat n yiselkimen Lwennas Mermuci. Ad nsel i lmuziga-yaki, ad nuɣal lmuziga. Akken d lmusiqa, akken d la musique icebḥen n ucennay-nneɣ n tmeddit-agi, waki d rrock. Mass Saɛid Kessas, waki d acennay-nneɣ n wass-agi, imsefliden, timseflidin-nneɣ, mreḥba yes-wen. Saɛid Kessas, ay yili yid-wen, acu d iseqsiyen-nwen, acu tebɣam ad s-tinim, uṭṭun n tilifun di lebɣi-nwen, ulac 24 91 43 62, ulac 24 91 43 63. Ɛeslama, mreḥba yes-k a Mass Kessas. Iselmek, azul fell-awen, u tanemmirt ma tɛerḍemt-iyi d tis snat i d-ruḥeɣ ɣer umaṭṭaf-ayi-nwen. Di 2012, di 2013. Voilà, c'est un honneur. Ur waqila ur skiddbeɣ ara, d yiwen wayyur anda d-ruḥeɣ, d yiwen wayyur anda d-ruḥeɣ, je crois c'est le même. As-nini aseggas ameggaz, as-nini akk aseggas ameggaz 2014, on attend ad d-yaweḍ yennayer, ur as-nini aseggas-nneɣ ameggaz. Ar tekfu tedwilt, as-nini aseggas ameggaz akk i leḥbab-nneɣ, ssamɛin tadwilt Tuɣac-nneɣ, tesɛa aṭas n yimdukal, ncallah ad ttmeḥsisen, ad issinen Saɛid Kessas, yettwissen Saɛid Kessas, yesɛa aṭas n les albums, yesɛa aṭas n tezlatin. A Saɛid Kessas, aseggas tura mi d-tɛeddaḍ yid-neɣ deg tedwilt Tuɣac-nneɣ, tanemmirt tikkelt nniḍen mi d-tusiḍ ɣur-neɣ. Nessaram ad nesɛeddi yid-k tasaɛet igerrzen, tasaɛet icebḥen, ad teqqim deg uqerruy-ik, meqqar akken d taggara n 2013 yid-neɣ deg umaṭṭaf-nneɣ n Bumerdas. Incallah, d ayen i nettmenni kan, ih. Mass Saɛid Kessas yebda lecna di 1992, tuɣa ixeddem lfolklor. Ih, 92, d l'album, d tasfift tamezgaru i skelseɣ deg studio, xedmeɣ-tt 92. Ma d ccna akken ad nuɣal ɣer deffir, bdiɣ les années 80, les années 70, i nebda kan sexnti cwiya deg tgiṭart, aynat. U iman-nni nebda. Iman-nni bdiɣ, mais 92, lliɣ swejdeɣ akka yiwet n tesfift, xedmeɣ-tt en 92. Umbeɛd, asmi xedmeɣ tinna, telḥa cwiya, telḥa cwiya, skecmeɣ-tt ɣer umaṭṭaf wis sin. Riɣ xedmeɣ tasfift tayeḍ, sufɣeɣ-tt-id en 2000. U tlata-yaḍ-ayi en 2013. En 2013, tizlatin-nnes cebḥent, txedmeḍ la musique igerrzen. Amek kan, qbel ma nruḥ ad nsel i tezlit n l'album-nnek aneggaru n 2013 i d-yeffɣen aseggas-a, amek Saɛid Ksas tuɣ-it di lfolklor, yuɣal ama d rock? Yerna daki rock iwilef, yettili ara aṭas deg lecna amaziɣ, deg lecna azzayri merra, s waṭas. Ma d taggara-yaki, leɛwam-agi ineggura, akken d-yebda akka le style-agi ileḥḥu daki di tmurt-nneɣ. D tidet, tura nekkini, les années, iseggasen-nni n 80, lliɣ ttmaleɣ akka, bɣiɣ ad xedmeɣ rock, bɣiɣ ad xedmeɣ tizlit akka moderne akka. Aṭas, aṭas le rock, malheureusement, lweqt-nni xuṣṣen aṭas les moyens. Ad tqelbeḍ ma d les guitares, ma d les musiciens. Ulac aṭas i yeɣran lmusiqa, ayen akka deg lweqt-nni akkaya. C'était très, le style-agi. Très, très difficile. Alors, zeɛma xedmeɣ. Tura yella lewjed tura, medden akk la tteffɣen, ɣran akk lmusiqa, llan les moyens, llan akkaya. Yella YouTube, yella l'internet. Yella YouTube, yella Facebook, yella akkaya. Rru, ur ilaq ara neqqim deg lmusiqa-nni traditionnelle kan zik, n zik akka, parce que tura, akken même wid i ɣ-yettḥessisen akkaya, wid i iḥemmlen ccna n teqbaylit, akken ur ɣ-ttreggalen ara ad ttḥessisen ccna nniḍen. Ur d-qqareɣ ara, ur d-smiɣ ara acu n ccna ad slen. Pour les garder akken ad neṭṭef ɣur-neɣ, ilaq ad sen-d-nefk ayen ḥwaǧen. Ma ḥwaǧen rock, ad sen-d-nefk rock, ma ḥwaǧen un peu de tout. Naɛam. Ilaq ilmeẓyen-ayi-nneɣ, ilaq ad sen-d-nefk lmusiqa, ccɣel lmusiqa i yetteddun deg lweqt, i yetteddun deg lweqt akkaya. Tura kkren-d d les jeunes akk, ur ttxemmimen akk avec Facebook, YouTube, Dailymotion, et cetera, et cetera. Ilaq ad sen-nefk ayen ilaq akken ad neṭṭef ɣur-neɣ, ur ttreggalen ara, ad neṭṭef ilmeẓyen-ayi-nneɣ, ad neṭṭef ad ttḥessisen i ccna n teqbaylit, d rock, neɣ d traditionnel, d lfolklore, d ayen akken ad ɣ-ḥessen. Naɛam, d acu i k-yeǧǧan ad truḥeḍ si folklore ar rock? Ama ɣer l'extrait-nni d-nesla kan tura akka-yi. Oui. Ad nɛawed as-n-iwali, ad t-id-isel. L'extrait-nni n rock, le rock. A Mass Saɛid Ksas, tenniḍ-iyi-d ruḥ si lfolklore, ruḥ ɣer rock, i wakken ad tedduḍ deg la génération tura, ḥemmlen style-agi. D acu yeǧǧan Saɛid Ksas iruḥ ama d le Facebook, d'ailleurs la page-nnek le Facebook, tesɛiḍ aṭas n les amis, aṭas i yetteddun yid-k, am Mass Kader Buclaɣem. Souvent, souvent, aṭas, aṭas, aṭas iḥbiben, plus, acḥal, plus de 4000. D acu qqaren di la page-nnek le Facebook, a Mass Saɛid Ksas? Aṭas, aṭas, surtout les musiques-ayi i xedmeɣ n rock, xedmeɣ yiwet, c'est country. Xedmeɣ snat n rock, tlata folklore. Mbeɛd, les chansons. L'extrait akka d-nsel akka tura. Les chansons-nni n rock, kkseɣ-d les extraits-nni, xedmeɣ-ten d la musique, xedmeɣ-ten di Facebook. Eh ben, ça m'a étonné, swehmen-iyi, armi win d-yessekkilen, c'est magnifique, c'est super. Ur ayen i d-qqareɣ akka, ayen i d-nniɣ akka, ils peuvent vérifier, zemren ad ruḥen la page-inu Facebook, Saɛid Ksas, ad afen ayen i d-qqareɣ akka. Magnifique, c'est super, d ajdid, ayen i d-tewwiḍ, yeɛni iɛǧeb-asen lḥal. Ferḥeɣ aṭas, aṭas, u daɣen, ça ne veut pas dire, mi xedmeɣ akka tiya rock, ur ttruɣ ara xedmeɣ lfolklore. Bien sûr. Yezmer lḥal, ass azekka, ad yeɣli, ad truḥ l'inspiration, ad xedmeɣ kra n taɣult, soit ɣef tayri, neɣ ɣef social, neɣ ɣef l'environnement, neɣ akkaya, u ad xedmeɣ folklore, c'est-à-dire la musique, lmusiqa, elle est riche. Mačči nexdem iman-nneɣ, ad nexdem rock, ad neḥbes dinna. Zemreɣ azekka ad ṭṭfeɣ une chanson traditionnelle, ad xedmeɣ s ubendayer, ad xedmeɣ, ça dépend, akken i tella, quoi. Parce que tikwal, taɣuct, d nettat qui demande acu n les instruments ad s-txedmeḍ. Mačči parce que tzemreḍ ad s-txedmeḍ akken i tebɣiḍ, ad tesɛewjeḍ akk. Donc, llant des chansons, ils exigent. Tuɣac, d nitenti i d-yeqqaren acu les instruments ilaqen. En même temps, nesɛa acu des conseillers, am daɣen nekkini sɛiɣ des conseillers artistiques, kan directeur artistique, Yasin, normalement, atan Yasin Dikḥal, Yasin Dikḥal. Ncallah kan d lxir i t-yeṭṭfen, Yasin. Ad s-nessiweḍ sslam. Awa d lxir kan, yessiwel-iyi-d, yenna-ak wissen balak ad leḥqeɣ cwiya en retard. Eh ben, c'est des conseils techniques. Ma ruḥeɣ le plan musical, ma xedmeɣ le plan musical, je demande son avis. Parce que, mačči parce que je suis auteur-compositeur, en même temps xedmeɣ la poésie, ça veut dire ad ḥesbeɣ iman-inu nekk dayen, ulac. Llant ḥaǧat ḍelbeɣ yiwen, sinon efk-d ṛṛay-nnek. akka. Tidet, tanemmirt-nnek a Mass Saɛid Kessas. Nissin dik daɣen win iketben tamedyazt, Saɛid Kessas, win yettarun tamedyazt. Ad nsel i tmedyazt-ik, sfir ma ad nsel i tezlit-agi n Leḥmala seg l'album aneggaru n Saɛid Kessas, inebgi n wass-agi seg l'album n 2013. Ad smektiɣ kan isefliden, tinesflidin, aql-iken deg uḥawac aneggaru n tedwilt Tuɣac-nneɣ. Mreḥba s yisawalen-nwen, Saɛid Kessas ay d lebɣi-nwen, arama d 5, 024 91 43 62, 024 91 43 63. Ad nkemmel aqerdec ameslay yid-k arama d 5. Baɛden lesnin, wissen ma tecfiḍ fell-i, jemɛeɣ cwiṭ n wedrim, wissen ma terǧiḍ-iyi. Baɛden lesnin, wissen ma tecfiḍ fell-i, jemɛeɣ cwiṭ n wedrim, wissen ma terǧiḍ-iyi. Ɛuhdeɣ-kem ɣef tuɣalin, ddunit-iw d kemmini, ay kan ssiman-i ma tedduḍ yid-i. Leḥmala, lexyal-im isegni gar wallen-iw. Aruɣ tabrat, niɣ-as Rebbi ur tezwiǧ, ḥemmleɣ-kem d tidet, xas ṛṛay-im iɛwij. Aruɣ tabrat, niɣ-as Rebbi ur tezwiǧ, ḥemmleɣ-kem d tidet, xas ṛṛay-im iɛwij. Cqeɣ-kem a tawerdet, ɣef lwerd-im amellal, tcubaḍ tawizet sufella n wakal. Leḥmala, lexyal-im isegni gar wallen-iw. Am lbumba, teggad-kem tqerben, usiɣ-d qbala, wissen wi d-iceggɛen. Am lbumba, teggad-kem tqerben, usiɣ-d qbala, wissen wi d-iceggɛen. Nneɣ-kem tellit merra, tezgiḍ dima gar wallen, rɣiɣ-kem di tirga n zzher i wayen. Leḥmala, lexyal-im isegni gar wallen-iw. S aqerru icab, kulci d-yettali, s aqerru icab, kulci d-yettali. Ɛerqen ula d leḥbab, iṣeḥ-iyi-d imeṭṭi. Ɛerqen ula d leḥbab, iṣeḥ-iyi-d. Taki d tizlit Leḥmala n ucennay-nneɣ n wass-agi, inebgi-nneɣ Saɛid Kessas, itri n ccher n disember, d tizlit igerrzen. Surfet-iyi kan, imsefliden, tinesflidin-nneɣ, tizlit-agi tuɣ-itt l'album n 2000, mačči n 2013, mazal tasaɛet ad teddu, ad nsel i tezlatin n l'album n 2013. Mass Saɛid Kessas, yeɛni win yeslen i tezlatin-nnek ad yefreḥ. Ad yefreḥ. S wayen yeɛnan lmusiqa, s wayen yeɛnan timeslayin, ula d taɣect, Allah ibarek. D ayen igerrzen. Rebbi ad ibarek fell-am daɣen. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, a Mass Saɛid Ksas, mi tettaruḍ tizlatin, neɣ mi d-tas tikti ad d-textareḍ tizlit neɣ la chanson, iman-ik, llan wigad i k-yettɛawanen, neɣ amek? Xaṭi. Sellen-as deg uxxam? Tuɣac i xedmeɣ akk ḥusseɣ-asent. Ḍrant-iyi, ḥusseɣ-asent akk. U daɣen ma d-heggiɣ akka kan ad cnuɣ neɣ acu, ad ttɣenniɣ, swa rfaqa-inu, swa deg uxxam, swa akka ad slen, ad d-fken. Nɛam, a Mass Ksas. Tettakeḍ-asen deg uxxam ad d-fken ṛṛay-nsen. Swa deg uxxam, swa d les amis kan, ad d-fken akka ṛṛay. Mais la plupart les chansons xedmeɣ, d ayen iɛeddan akka, jerrbeɣ, ḥulfaɣ yes akka. Ay, très bien. A Mass Saɛid Ksas si Ceɛbet Lɛamer, ɣur-neɣ asiwel si Ceɛbet Lɛamer, Kenza si Ceɛbet Lɛamer. Azul a weltma Kenza. Azul a weltma Ǧamila. Mreḥba yes-m a Kenza. Ad tṛeḥbeḍ s lxir a weltma taɛzizt. S lxir akk d rrbeḥ fell-awen, s lxir i Saɛid Ksas n tmurt-iw. Tanemmirt. S lxir akk i wid i d-isellen, bla ma ttuɣ gma Wali, ad yeɛṭik ṣṣeḥḥa i d-irefden. Nettnafad akk fell-awen a Kenza, weltma. Nɛam. Tuɣ mazal, tuɣ neftiḥ ara tilifun, ha? Tuɣ nebɣa ad nqeṣṣer qbel cṭeḥ deg tnebgin-nneɣ. Wallah, xas akken ur la selleɣ ara, mi sliɣ-d kan mi d-iwiḍ, mi tenniḍ belli Saɛid Ksas, meɛna ass-a s zzheṛ. Imagine-d, sya ṭṭfeɣ-d amek i ruḥeɣ bac ad as-d-iniɣ allô. Kupiɣ din din ɛawdeɣ sɛiɣ zzheṛ ṭṭfeɣ-d. Mreḥba Kenza weltma. Ma qbel, am d-iniɣ a Kenza yeḥla baba-m? Acu am d-iniɣ a weltma taɛzizt, am d-iniɣ lḥemdullah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a weltma taɛzizt. Ṣafi, tura mazal-t di l'hôpital, mi ṣṣeḥḥa-nni t-iqerḥen yekkes-it. Lḥemdullah. Yexdem l'opération ass lexmis mi iɛeddan, normalement tenǧeḥ, ncallah ma yebɣa Rebbi. Ncallah, d lxir, d lxir. D lxir, ncallah. Ata Saɛid Ksas yid-m a Kenza. Nɛam a weltma taɛzizt. Acu s-tiniḍ i Saɛid Ksas? Ad selleɣ, ad selleɣ. S lxir a gma ɛzizen. Am s lxir a weltma. Ça va. Allô a Kenza. Anɛam. Atin Saɛid Ksas yid-m. Yessid-aɣ ciṭuḥ Saɛid Ksas? Xaṭi, ma tebɣiḍ ad tefkeḍ ala kra useqsi neɣ akkaya, aql-in daya. Ad s-d-iniɣ, ajdid-inek yeffeɣ-d n 2013, yeffeɣ-d, bien sûr. Tesliḍ-as a Kenza? Wallah, a weltma taɛzizt, yak teẓriḍ am akken teẓriḍ, sin ay wagguren ineggura useggas, teẓriḍ belli ur nesɛeddaɣ ara thennaɣ, mačči s lehna i nesɛedda ɣur-k, meɛna ur ɛna wid i d-isellen. Meɛna xas akken yessru-yi, atan yessefreḥ-iyi useggas mi yeḥla baba. Lḥemdullah, ncallah ad ferḥen yakk medden, ncallah. Kul aseggas akka, amek i d-qqaren akken Saɛid Ksas nḥemmel-it, mmi-s n tmurt-nneɣ, tuɣa selleɣ-as meqbel ma selleɣ deg radyu n Bumerdas. Sliɣ-as mi t-id-iwiḍ, la première fois mi t-id-iwiḍ, sliɣ-as. Tefkiḍ-d d aseqsi déjà n wara t-id-yafen. Ur t-id-ufim ara imir. Ha? Ur t-id-ufim. Imir, wallah ar ufiɣ-t-id a weltma taɛzizt, meɛna ur d-ṭṭiseɣ ara nhar-nni. Ur d-ṭṭiseḍ ara. Ur d-ṭṭiseɣ ara. D mmi-s n tmurt-iw, ur t-id-ssneɣ ara. Saɛid Ksas, tanemmirt. De toute façon, de toute façon, semḥ-iyi. Anɛam, anɛam. De toute façon, am d-iniɣ, a sidi, ma tufiḍ, tufiḍ. Ma ulac, am t-id-ǧǧeɣ deg uxxam, neɣ am t-id-ǧǧeɣ ɣer weltma Ǧamila, daya. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, gma. Tebɣiḍ am t-id-ǧǧeɣ ɣer Ǧamila, tebɣiḍ am t-id-ǧǧeɣ ma tessneḍ axxam, ruḥ ad tafeḍ ɣer uxxam, ɣer weltma, ad tafeḍ dinna, akken i m-yehwa. Wallah, a gma ɛzizen, ad k-d-iniɣ, ur ssineɣ ara axxam-is, ssneɣ-k Saɛid Ksas, d acennay, ur ssineɣ ara axxam-is. Maɛlic, di les coulisses am d-imudd l'adresse, da k-ittak ara la page n Facebook, nezmer ad tt-id-nmudd. Numéro de téléphone, tzemreḍ ad tmuddeḍ a Mass Saɛid Ksas? Aṭṭun n téléphone? Ur ẓriɣ lukan fkeɣ numéro téléphone, ur zmireɣ ara. La page n Facebook, la page n Facebook. Même Facebook, agwa ad serseɣ, parce que ẓriɣ, non, téléphone, Facebook, yefteḥ, fetḥeɣ-t akk pour tout le monde akka. J'ai plus de 4000 les amis, ouvert akk pour tout le monde akkaya, ttrépondiɣ-asen akk, ttarraɣ-asen, ttasken-d iseqsiyen, ttarraɣ-asen akkaya. Wallah, wid i d-iqqaren ur ufiɣ ara sidi, nekkini qqareɣ-asen ini-d anda k-t-id-ǧǧaɣ, ar d-ɛeddiɣ ad k-t-id-ǧǧeɣ din. Ma telliḍ ur tufiḍ ara. Yesɛa waḥed tura snat ssmana segmi d-yeffeɣ. Officiellement, yesɛa une semaine segmi d-yeffeɣ sur le marché. Allah ibarek, Allah ibarek. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, xayen. U nekkini ur zmireɣ ad iliɣ bla yid-wen, surtout Cabit Lameur. Bla yid-wen ur zmireɣ ara ad iliɣ. Ma ur tellim ara deffir, ur zmireɣ ara ad qeddmeɣ ɣer zdat. Ṣṣeḥḥa, gma ɛzizen, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Akken zama ad d-tafeḍ ɣur-neɣ, ad d-tafeḍ CD n Saɛid Ksas. Ncallah, a weltma taɛzizt, ncallah ad d-iffeɣ baba-s. Ncallah ad yeḥlu, ncallah ad tseggem teswiɛt, ncallah ad d-ẓureɣ, ncallah ya Rebbi. Ncallah a weltma. Tayed l'umniya-inu, ncallah ad tetḥeqqeq aseggas ay d-iteddun. Ncallah a weltma tḥeqqeq, ncallah ad d-yas ma xir, ncallah. Ncallah, ncallah ya Rebbi. Lmuhim, ad wen-d-iniɣ akk aseggas ameggaz, ncallah. Tanemmirt a weltma, ḥrez iman-im a Kenza. Ssarameɣ-am aseggas ameggaz, kemm tawacult-im. Ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ula d kemmini a weltma. Surtout, surtout baba-m a Kenza. Rebbi iḥfeḍ-ak, ṣaḥa. Ṣaḥa Kenza, ṣaḥa weltma. Ḥemmleɣ-ken a Kenza, ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Ḥemmleɣ akk imsefliden. Tanemmirt. Ula d nekkni nḥemmel-ikem mliḥ, mliḥ. Amek i d-yenna Mass Saɛid Ksas, nekkni netteddu yis-wen. Ṣaḥit a Kenza, nekkni netteddu yis-wen. Taki d Kenza, siwel-d akken ad tmudd ayen igerrzen i ucennay-nsen, acennay-nneɣ akk, Saɛid Ksas. Aǧal lfen, ama Saɛid Ksas neɣ lecna, yesɛi yal tamkant, yesɛi yal tamḍiqt. Mi Ceɛbet Lɛamer, tecnuḍ kan di Ceɛbet Lɛamer, la kisin kan di Ceɛbet Lɛamer, lecna la lfen, beɛda imeslayen igerrzen, la musique icebḥen, ad teddu akk di tama n tmurt, ula di berra n tmurt, a Mass Ksas. Neɣ ala? Ah, d tidet, déjà nekk ttiliɣ da, ttiliɣ la région n Buzgan, Ɛẓaẓga, ttiliɣ dinna, j'active. Dinna xedmeɣ aṭas akka, mbeɛd ssna ineggura nexdem le festival, gala, festival la robe kabyle. Oh, on a bien chanté. Di Buzgan, Iḥemziyen, taddart Iḥemziyen. Mačči ama Amalu Imula, taddart. Ih, teqreb ɣer dinna, Iḥemziyen. Xedmen le gala de clôture akka. Iwa, bien sûr, le groupe, nekk sɛiɣ aṭas les musiciens, sɛiɣ waḥed sebɛa les musiciens, tmanya i sɛiɣ sur scène. Trois guitares électriques, synthétiseur, et cetera. Nekk ḥemmleɣ lmusiqa, ana mandolin kan, derbuka kan, ur yeɛǧib ara. Nekk ma ur ẓriɣ ara des guitares, waḥed tlata les guitares électriques sur scène, synthétiseur, batterie, derbuka, abendayer, mandolin, je suis pas à l'aise, je suis pas à l'aise. Alors, on a fait un numéro vraiment, seg la scène i ǧǧan ad ṣubbeɣ, ṣubbeɣ, mi teqqel tawal, non. Beɛd mi tcennuḍ din, mi tcennuḍ kan tizlatin-nnek, la tcennuḍ tizlatin n icennayen akka wiyaḍ? Eh, bien sûr, parce que ma truḥeḍ, tu peux pas, il faut pas être un dictateur de la musique, ma truḥeḍ un public, ad s-txedmeḍ bessif, ad sen-xedmeɣ deux chansons, xas mačči inu, par exemple, Meɛṭub Lwennas, tayeḍ akka, snat-inu, wakka, pour les satisfaire, llant des chansons, c'est-à-dire, ad tɣenniḍ i le public akken ad sen-yeɛǧeb lḥal. Akwa sir, ad ruḥeɣ ad s-d-rniɣ akk tuɣac-iw, mu sen-yeɛǧeb ara lḥal, parce que tuɣac-iw, llan wid i tent-iḥemmlen, llan wid ur tent-iḥemmlen ara, wid ur tent-islin ara. Wid ur tent-islin ara. On essaie de satisfaire ayen, taya nettqarab meɣra. Mais quand il s'agit d'un gala, ad ruḥeɣ gala nekk, dinna tuɣac-iw ad ɣenniɣ. Allah, zemreɣ ad ruɣ yiwet n taɣuct pour un hommage i labɛaḍ akka, ufennan i ḥemmleɣ akka. Txedmeḍ akka un hommage i wiyaḍ, txedmeḍ? Xaṭi, xedmeɣ kull moment, xedmeɣ ara gala. Mais ad ruḥeɣ xedmeɣ gala, une soirée ad tt-xedmeɣ nekk, tuɣac-inu ad ɣenniɣ. Ma timeɣriwin ay nniḍen, timeɣriwin anda aṭas les chanteurs participent, tzemreḍ ad tɣenniḍ akka deux chansons folklore, deux chansons kan timeɣriwin. Parce que tura ma tameɣra ma d lferḥ. Truḥeḍ ara s-tɣenniḍ une chanson sociale, neɣ ẓriɣ ara, n imeṭṭawen, neɣ kul ḥaǧa deg umkan-is. Kul ḥaǧa deg umkan-is. Tecniḍ akka d icennayen wiyaḍ akka, Mass Ksas, deg les galas, neɣ les festivals anda i telliḍ? Wa si, waṭas, dernièrement, nniɣ-ak, nniɣ-am dɣa, dinna deg Ḥemziyen, yella gma Ḥmed Zerrugi, cna Farid Ferragi. Farid Ferragi. Ssiwḍeɣ sslam, il m'invite souvent, iɛreḍ-iyi cna yis di la Maison de la Culture n Tizi Uzzu, j'ai fait un passage igerrez. Iɛreḍ-iyi ɣer Bgayet, finalement, il a été annulé le gala. Mais yeqqar-iyi-d souvent, awi-d amundul, derbuka, abendayer, c'est-à-dire, ad qeṣreɣ, c'est limité les instruments de musique. Nekk ḥemmleɣ aṭas, aṭas les instruments akka. Waki d Mass Ksas, acu k-ḥemmel, acu k-ḥemmel ara. Nesɛa-t la surprise i keččini a Mass Ksas, daɣen imsefliden-nneɣ jjmen yiwen n lɛebd, nettqadar-it, nḥemmel-it aṭas, aṭas. Yedda yid-neɣ di 2013 i tedwilt tuɣac-nneɣ. Teɛqel-it-id Tlelli akked Malek, teɛqel-it-id Xuxa, Karima, Kenza, akk ɛeqlent-id. Waki d Kader Buclaɣem, iḥemmel aṭas n lecna n Mass Saɛid Ksas. Srid nruḥ ar gma-tneɣ Kader Buclaɣem si Tipaza. Azul ya ustad Kader Buclaɣem. Azul fell-am Ǧamila. Nejjem-ik aṭas, aṭas. Yellan ḍafaren deg ahil n ṛṛadyu n Bumerdas. Amek tettiliḍ a ccix? Labas, très, très bien. Tgerrzeḍ, labas. Ma yella lkul nexdem n ṛṛadyu n Bumerdas, akked Saɛid Ksas, as-iniɣ txuṣṣeḍ-aneɣ, txuṣṣeḍ-aneɣ a ccix, nejjem-ik aṭas. Nessaram-ak ḥaca ayen igerrzen, aseggas aseɛdi amerbaḥ fell-ak. Iḥemmel-ik Mass Saɛid Ksas, keččini tḥemmleḍ lecna-nnek. Nebɣa ad ken-nessemlal. Yella yid-i deg usebter n Facebook, ẓriɣ. Atan yid-k a Mass Buclaɣem. Ass-agi amaḍaf n Bumerdas, yessemlal-d Ksas ig Buclaɣem. Aywa, ad s-iniɣ i Saɛid Ksas ansuf deg-k, ad s-iniɣ aseggas ameggaz, ad iniɣ kul i yimesɣaḍen n ṛṛadyu n Bumerdas, aseggas-nwen d ameggaz, u ssarameɣ balak ad d-yas wass mani ad iliɣ dinni, ad iliɣ ad sen-siwleɣ. Ama i tuɣen s lmaḍ, tadwilt-nneɣ n useggas i iɛeddan, mi neqqar tuɣac-nneɣ, weḥceɣ akka imesɣaḍen-nneɣ. Jmaɛ seqsayen fell-ak. Si Buclaɣem, acu tebɣiḍ ad s-tiniḍ i Mass Ksas? Tebɣiḍ ad t-tseqsiḍ? Tebɣiḍ, d acu tebɣiḍ ad s-tiniḍ a Mass Buclaɣem? Nekk ad s-iniɣ mebruk fell-ak tasfift tamaynut i d-yessufeɣ, i yelhan aṭas aṭas, ẓriɣ-tt, sliɣ-as, yettinziz neɣ icenna lfolk n teqbaylit, u yexdem tiɣawsiwin i yelhan, u ssarameɣ ad afent abrid i yelhan ɣer yimesɣaḍen kul n Yimaziɣen s umata. Kina aseggas ameggaz, wwḍeɣ-d kan ar da seqsaɣ fell-ak, neɣ aslan da yella. Alors, wallah, tanemmirt-nnek, Mass Saɛid Kessas. U c'est un honneur, ttwaliɣ-k dinna, les commentaires-nnek di Facebook, yeɛni c'est un honneur ma k-waliɣ deg la page-nni akka, mra, mra. Saɛid, ma yiwi-k-id webrid ɣer tɣiwant n Tipaza, anǧem la tili d anebgi ɣer di tedwilt, yiwet n tedwilt si tedwilin i yetɛeddan f lmujat n ṛṛadyu n Tipaza. Ad tili d anebgi ɣer, ulac aɣilif. Ncallah, ma yebɣa Rebbi, ad k-d-ssiwleɣ, ad k-d-iniɣ melmi ad d-ɛeddiɣ. Dan ɣur-k kan ad d-ɛeddiɣ, ur ttruẓ ara aqerruy-inek. Ncallah. Ur ttruẓ ara aqerruy-inek. Ad k-d-awḍeɣ armi d-ina sɛiɣ tilifun-inek, sɛiɣ ur aql-aneɣ en contact deg Facebook, ad d-nɛeddi, ad nexdem tadwilt, ncallah, akken yebɣa Rebbi, ad tt-nexdem, ad tt-ngerrez. U tanemmirt aṭas, aṭas. Aṭas, aṭas. Tanemmirt-nnek. Ssarameɣ-ak ussan yelhan n useggas amaynut, ncallah. Ǧamila, u iyyak la yesɣaḍan. Tanemmirt-nnek a Mesyu Buclaɣem. Tɛad a Mesyu Buclaɣem, ad k-d-yettsawal Slam Malek, Tilelli, akk leḥbab n tedwilt, lebda qqaren-d anda-t Mesyu Buclaɣem, anda-t? Ini-asen ma bɣan ad islen f tayliwin n ṛṛadyu n Tipaza, kul ass, jmank, jmank. Yella ass n ssebt, ass n tlata, ass n larebɛa, ttiliɣ dima di tedwilin di Tipaza, 2 ɣer 3. Tanemmirt-nnek a ccix. A ccix, ncallah ad d-truḥeḍ ɣur-neɣ, ad k-d-ɛaḍeɣ nekkini d anebgi n tedwilt akken ad d-taseḍ. Tanemmirt. Kemmini tani ma tusid dayi ɣer tɣiwant n Tipaza, tɛedda-d ɣer-neɣ, ad tzemreḍ ad tiliḍ yid-i di yiwet n tedwilt, ncallah. Ncallah. Mass Buclaɣem, ad d-iniɣ kan Mass Buclaɣem d amedyaz, d win yettḥewwisen ɣef yidles, ɣef tigma n Yimaziɣen merra, ad t-id-ɛerḍeɣ ɣur-i, yexdem tamedyazt di tuɣac-nneɣ. Ad d-naf ssebba akken ad d-taseḍ ɣur-neɣ a Mesyu Buclaɣem. Tanemmirt-nnek, ssarameɣ-ak aseggas ameggaz, keččini, tawacult-ik, ncallah kul aseggas ad ken-d-yettaf ṣṣeḥḥa d lehna d lxir. A Mesyu Buclaɣem, qbel ma nfuk awal yid-k, bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ d acu i iɛeddan fell-ak di 2013 yecbeḥ. Ama tamini tadwilt i nexdem nečč akid-m f tayliwin n ṛṛadyu n Bumerdas, smektayeɣ-d ɛiṭa, parce que imesɣaḍen-nneɣ ttilin ɛiṭa d imesɣaḍen, imsefliden n Leqbayel, i iḥemmlen aṭas, aṭas tadwilt-nneɣ i nexdem nečč akid-m, si septembre 2012 ɣer 2013, u ssarameɣ mizeg tadwilt-agi arni ad truḥ ɣer zdat, u ncallah ad tilin aṭas, aṭas n yimsefliden ay iḍefren tadwilt-agi, u ncallah ad tili tadwilt tamezgarut s tmaziɣt, s tayliwin n ṛṛadyu n Bumerdas, u ssarameɣ ad tilint tidwilin nniḍen s tmaziɣt, ay ilin tani dima di ṛṛadyu n Bumerdas, u ssarameɣ lk imesɣaḍen, imsefliden n ṛṛadyu n Bumerdas, mizeg ad tilin di lehna, di talwit, deg useggas amaynut, ad sen-iniɣ aseggas-nwen d ameggaz, kul imesɣaḍen n ṛṛadyu n Bumerdas. Tanemmirt a Mesyu Buclaɣem, ḥrez aṭas iman-ik, ncallah timlilin nniḍen, ulac 24 91 43 62, ulac 24 91 43 63, aql-iken deg tedwilt tuɣac-nneɣ d aḥawac aneggaru i 2013, nefreḥ aṭas, aṭas. Ma yella yid-neɣ ass-agi inebgi n waggur-agi n décembre, Star December, ya xi, en anglais, Star December. December, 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 Mass Saɛid Ksas, tizlit s lebɣi-w, l'album 2013, nesɛa timlilit yid-wen, sfir n tezlit-agi deg Saɛid Ksas. Ad kemmleɣ kan deg lhemm-im. Xas akken d kemm rǧiɣ, Yiwwas yid-m ur tezhiḍ, xas akken d kemm rǧiɣ. Yiwwas yid-m ur tezhiḍ, tebleɣ-d ɣef wallen-iw. Ttwaliɣ deg-m meẓẓiyeḍ, nekkini d ayen ɣliɣ d amɣar. Sliɣ kemmini la teqqareḍ, ttxemmim fell-i am udrar. Ttwaliɣ deg-m meẓẓiyeḍ, nekkini d ayen ɣliɣ d amɣar. Sliɣ kemmini la teqqareḍ, ttxemmim fell-i am udrar. Ɣriɣ di sin ur nesɛi zzher, ula d nekkni deg ḥebber. Ɣriɣ di sin ur nesɛi zzher, ula d nekkni deg ḥebber. Wissen anwi d aɣ-yedɛan. Ma xeḍben-kem ruḥ ad tzewǧeḍ, deg-i xas ur ttraǧu. Balak d wayeḍ ara tferḥeḍ, ad yekkes fell-am akk ɛeyyu. Ma xeḍben-kem ruḥ ad tzewǧeḍ, deg-i xas ur ttraǧu. Balak d wayeḍ ara tferḥeḍ, ad yekkes fell-am akk ɛeyyu. Riɣ lebḥer la yessawal, qqareɣ-as rǧu-yi mazal. Riɣ lebḥer la yessawal, qqareɣ-as rǧu-yi mazal. Ad rẓeɣ ssnasel i yeṭṭfen. Nekki bennun axxam s ṛṛmel, axxam ur sɛin lsas. Am win yeṭṭafaren lexyal, zgiɣ fell-am d aɛessas. Nekki bennun axxam s ṛṛmel, axxam ur sɛin lsas. Am win yeṭṭafaren lexyal, zgiɣ fell-am d aɛessas. Qqaren-as yedderɣel, wissen d acu i s-d-iffel. Qqaren-as yedderɣel, wissen d acu i s-d-iffel. Akka i truḥ akk temẓit. S lebɣi ur d kem-ǧǧiɣ, ẓriɣ ula ayen i d am-d-fkiɣ. S lebɣi ur d kem-ǧǧiɣ, ẓriɣ ula ayen i d am-d-fkiɣ. Ad kemmleɣ kan deg lhemm-im. Xas akken d kemm rǧiɣ, yiwwas yid-m ur tezhiɣ. Xas akken d kemm rǧiɣ, yiwwas yid-m ur tezhiɣ. Tizlit s lebɣi-w n Saɛid Kessas, inebgi-nneɣ n tmeddit-agi, si 4 arma d 5 i tedwilt Tuɣac-nneɣ, tizlit igerrzen si lalbum-nnes aneggaru n 2013, a Mass Kessas, acu ad d-tiniḍ ɣef tezlit-agi s lebɣi-w? Taɣect tayi, tizlit-ayi, deg-s deux rythmes, ma tebda akka, umbeɛd tettali, tettbeddil. Anda akken i tettbeddil, sxedmeɣ-d un instrument, zemreɣ ad m-iniɣ deg teqbaylit, deg la chanson tamaziɣt, ur tt-sxedmen ara. Qqaren-as lgellal. Lgellal. Derbuka-nni tameqqrant-nni akken i sxedmen deg lɣerb, akka. Deg lɣerb. Fukken i tettbeddil, alors tefka-as-d ccbaḥa, aṭas, aṭas. Mačči d nekk. Amek i d-tusa tikti, l'idée ad txedmeḍ? Justement, mačči tikti, mačči inu. Iwa yiwen d adrabki, un percussionniste, yeqqar deg Lezzayer, ixeddem la percussion, spécialité la percussion. Isem-is? Ḥemza, Mdina n Buzgan, ad s-nsawer fell-am. Asmi d-nniɣ la chanson, ini-k tayi, ilaq-as ad s-daxem lgellal. Nekk déjà lgellal qrib zemreɣ ad iniɣ ur t-ssineɣ ara akk. Yiwi derbuka-nni d tameqqrant i sxedmen akken deg lɣerb, akka i Wehran, irkel akka sxedmen deg, ixdem-it, mais vraiment, tuɣal igerrez-itt aṭas, aṭas. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nwen. Yelha ccna amaziɣ, ccna amaziɣ, yeɛni s umata, mbeɛd seg-sen ccna aqbayli, ccna acawi, amẓabi, atergi. Yelha ma s-nernu kan lḥaǧa d tajdit. Yeɛnan tamurt-nneɣ, yella lgellal, yella win ixeddmen yes lḥawzi, anda ixeddmen aytmaten-nneɣ itergiyen, ad ten-miksi akka deg ccna-nneɣ, deg tezlatin-nneɣ. Mi d-nniɣ akka, justement, ttprépariɣ pour l'album i d-iteddun akka-ya, ttprépariɣ yiwet n taɣect, déjà bdiɣ-tt, musique ccɣel tergi, mbeɛd tkeččem cawi, tettuɣal ar teqbaylit. C'est tout un mélange akka, ttprépariɣ. Mais dans un style ccɣel Maroc, ccɣel avec des instruments modernes, mačči. Nɛam. Tanemmirt-nnek a Mass Kessas, yid-neɣ tamendakelt-nneɣ, Tilelli. Isma, tisma, azul fell-awen. Akken teqqar daymen Tilelli, nejmi-tt Tilelli. Ɛeslama. Ɛeslama weltma Tilelli. Mačči akka i twulfeḍ teqqareḍ-aneɣ-d imesɣaden, timesfidin, timesfidin-nneɣ. Ɛeslama, a Tilelli. Anɛam. Suref-iyi kan, ur rfideɣ ara fell-am, ah. Ça va Ǧamila, ulac aɣilif a weltma. Ça va Tilelli? Ça va Ǧamila. Labas, lḥemdulillah. Tɣabeḍ fell-aneɣ. Bien, la famille bien, ixeddamen n Radio Bumerdas bien. Ad n-tessawaḍen akk sslama Tilelli, mreḥba yis-m. Allah yesselmek. Yeɛǧeb-am ucennay-nneɣ? Ma nekkni nefreḥ aṭas. Akken i d-neffeɣ kan deg uxeddim, mazal ur selleɣ ara bien la Radio Bumerdas, parce que teṣfa ara mliḥ. Ṣṣut-nwen d sser n tedwilt, kemmini, Malek, Xuxa. Ur bɣiɣ ara ad d-rreɣ ḥetta d yiwen, bac ulac wi izeɛfen fell-i. Ɛebderrezzaq, Dda Meẓyan, i lkul. Yiwen, yiwen. Yiwen. Yeɛǧeb-am ucennay-nneɣ a Tilelli, Saɛid Kessas? Wala, am d-iniɣ acennay-agi, am d-iniɣ, sliɣ yis yiwen lweqt, meɛna ur ẓriɣ ara d acu i icennu, tidet kan. Armi d ass-agi, ay akka i t-id-découvriɣ deg tedwilt-agi. Teɛǧeb-am lecla-nnes, tizlatin i tesliḍ? Ça va très bien, wala, yelha, ncallah, ad s-yefk Rebbi afud akka ar zdat. Ncallah a Tilelli. Ncallah, wala d ayen yessefraḥen, ma kad, Atin yid-m, Mass Ǧamila seg Bumerdas? Si Bumerdas, si Ceɛbet Lɛamer, ula d Bumerdas tesɛa aṭas icennayen, a Tilelli, a weltma. Allah ibarek, bien sûr, lwilaya n Bumerdas, tin i yesɛan aṭas icennayen, aṭas i d-yeffɣen deg-s, ma nebder-d kan Buɛlam Qara, Saɛid Msawdan, Buɛlam Buqasem, Ali Maɛuci, aṭas, aṭas. Aṭas. Atin Saɛid Kessas yid-m a Tilelli, acu s-tiniḍ? Ad s-iniɣ azul fell-ak i tazwara. Azul fell-am. Azul, mlas ad k-d-iniɣ, di tazwara ad k-d-iniɣ yadra melmi tebdiḍ abrid-agi n ccna, parce que sliɣ ara yis-k, yeɛni ɣef zik lḥal. Bdiɣ sqerdaceɣ akka les années 80, neɣ 92. Anɛam? Mi d-wwḍeɣ 92, i skelseɣ tasfift tamezgarut, umbeɛd en 2000, 2000, rriɣ tis snat, umbeɛd en 2000 ḥebseɣ f kra akken uguren akka, akka, akka. Allah ibarek, Allah ibarek, ur sliɣ ara yis-k alammi d iseggasen-agi ineggura. Justement, ad kemmleɣ, ḥebseɣ en 2000, seg imiren ur skelseɣ ara, armi d 2013, c'est-à-dire 13 n sna, akken i d-uqleɣ. Ayen parce que lliɣ anda xedmeɣ, u ça me gêne akken ad cnuɣ, xedmeɣ, sɛiɣ des empêchements, ur zemreɣ ara ad kemmleɣ ccna. Alors, j'ai dû temporiser, ḥebseɣ akka 13 akken, tura c'est une reprise, c'est une reprise i xedmeɣ, am wakken ass-a i bdiɣ tura nekkini. Bien, wallah, ara Ma tebɣiḍ, yeɛni, am d-iniɣ, am d-rnuɣ daɣen, ma tebɣiḍ ad tdikuvriḍ akk tuɣac-iw, llant aṭas, dans un style rock, folklore, ad truḥ Facebook, Saɛid Kessas, ad tafeḍ akk tuɣac, llant tuɣac dinna kan. Mreḥba yis-m a Tilelli. Tilelli, aql-ikem deg ubrid, aql-ikem deg ubrid. Anɛam, aql-ikem deg ubrid a Tilelli, mreḥba yis-m. Tanemmirt. Aql-aɣ-in, toujours, mais Tanemmirt a Tilelli, ur ken-nsell ara amek ilaq lḥal. Ǧamila, am d-iniɣ, ass-agi d, iḍelli d l'anniversaire n Karima. N Karima n Umecras? Karima n Umecras, Karima-nneɣ, tadwilt-nneɣ. Tadwilt-nneɣ, Karima-nneɣ, ad s-iniɣ amulli ameggaz i Karima. Voilà, d l'anniversaire-nnes iḍelli. Amulli ameggaz. Happy birthday. Lliɣ yid-wen, sliɣ-am-d ṣṣbeḥ, sliɣ-am-d iḍelli ṣṣbeḥ, sliɣ-am-d tura akka, d ayen yessefraḥen, alḥemdulillah. Tanemmirt-nnem a weltma Tilelli, wa nekk ḥemmleɣ-ken akk aṭas, aṭas. Akk leḥbab n tedwilt, seg imi nebda si septembre 2012 ar tura. Tanemmirt mi nettakem afud, tanemmirt mi nettḥessisem, mi tilim lebda d imdukal-nneɣ, nettili d lebda yis-wen. Tanemmirt-nnem a Tilelli. Ǧamila, aseggas ameggaz. Tanemmirt, aseggas ameggaz. Ṣaḥit a Tilelli, ḥrez iman-im. Merci, ṣaḥa. Waki d Saɛid Kessas, imsefliden, timseflidin-nneɣ si tedwilt Tuɣac-nneɣ. Ama Saɛid Kessas, Kessas, Tuɣac-nneɣ. Kessas, K-E-S-S-A-S. Kessas, mbeɛd ad d-rnuɣ Tuɣac-nneɣ, yettruḥ-iyi umeslay. Hḍer-aɣ-d amek i d-tettas akka txedmeḍ la musique am tayi icebḥen aṭas, aṭas, amek i d-tenniḍ akkenni, ad truḥeḍ yid-s ma tesleḍ. Tazwara, nekkni s ifennanen en général, nesɛa akk l'inspiration. Tikwal, ad d-truḥ l'inspiration teǧhed mliḥ. Tzemreḍ ad m-d-ruḥen imeslayen, ad m-d-ruḥ lmusiqa, en même temps, ad txedmeḍ akka kullec. Ru l'inspiration-ayi, ccɣel, même lɛebd, quand il est artiste akka, il doit aller au fond de lui-même. Mačči kan d artiste cennuɣ dayen. Ilaq, ccɣel n lbir, ilaq ad yekcem deg yiman-is, ad yebɛed deg yiman-is, akka, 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 akken ad d-yessil ayen yellan, ayen yeffren, akka, akka. C'est ça. Un don, c'est un don. Un don, ur nezmir ara d nekkni ad t-id-ixedmen, akka Rebbi, neɣ c'est la nature qui veut, akka. Lḥemdullah, yeɛni tura, surtout la musique-ayi, aṭas, aṭas i teɛjeb. Tizlit-ayi ttɣenniɣ-d deg-s, c'est un extrait n yiwet n taɣect, ttɣenniɣ-d en espagnol, en français, daɣen s teqbaylit akkaya. Akka tusa-d akka waḥed seg le style-ayi, u daɣen, ma nekk ferḥeɣ aṭas, aṭas, ɛla xaṭer aṭas i d-iceggɛen fell-as, nnan-d ccna n teqbaylit, la musique, c'est un développement tuli, c'est moderne tuli, akka, ur tettselḥiḍ ara yis. Ur tettselḥiḍ ara yis, illa acu ad tqebleḍ. Teqqimeḍ ara kan di lfolklore, darbuka. Nɛam, zemreɣ azekka, zemreɣ ad uɣaleɣ ad enregistrer tuɣac n folklore, snat, tlata, akka. Mais ttmaleɣ aṭas ɣer le moderne. A Mass Saɛid Ksas, tadwilt-agi-nneɣ, tuɣac-nneɣ, chaque fois nettawi-d tizlatin s tutlayt tamaziɣt. Amek lebda neqqar-d, chaque amalas neqqar-d, tutlayt tamaziɣt, tutlayt tamerkantit, ad truḥeḍ Imẓabiyen ad d-tafeḍ, ad truḥeḍ Icawiyen, ar Icenwiyen, ar Icelḥiyen, ar Itergiyen, ar Leqbayel. Mass Saɛid Ksas, isell akka, yesmeḥsas i lecna-yagi? Aṭas, tella yiwet n tezlit, tesɛeddi deg ṛṛadyu n Icenwiyen, ḥemmleɣ-tt aṭas, aṭas. Icenwiyen? N Icenwiyen, tesɛeddi aṭas, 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 wala ma ẓriɣ amek isem-nnes. Daynani, daynani. Daynani, daynani. Tella tinna, tella daɣen Icawiyen. Tin, waqila Dadi tt-yesɣennin. Ḥasan Dadi. Ḥasan Dadi. Ḥemmleɣ ad s-sleɣ aṭas, aṭas. D Imẓabiyen, tamaziɣt, la diversité n lmusiqa, ad ttḥessiseɣ. Tesɛiḍ akka asenfar, la projet akka, ad txedmeḍ duo akka yiwen d amẓabi, neɣ d acenwi, d acelḥi, d atergi? Avec plaisir, bṣeḥ tayi, ça vient, ccɣel tettas-d weḥd-s. Mačči, ilaq ad tprogrammiḍ. Mačči truḥeḍ ad tḍelbeḍ ad nexdem akka duo, kan akka, tura ma tesleḍ akken, tura. C'est spontané. C'est spontané, lɛebd tura yesla amek icennu. Yella wa, nekk ad sleɣ wayeḍ amek icennu. Ma spontanément, kan akken, ad tban, c'est-à-dire on peut faire un duo. Un duo, mačči kan akken ad s-tiniḍ i yiwen ad nexdem duo, alors ur heggan ara iman-nsen, c'est pas le même style, c'est pas, ça vient spontanément akkaya. Tura kan sleɣ lakruc-nni icennu akkaya, yeɛjeb, tiens, c'est un voyant, iqerreb-d ɣer le style-inu akka, zemreɣ ad xedmeɣ yid-s. Mais pour préfabriquer kan akken ad txedmeḍ, ad s-tiniḍ, ad txedmeḍ ḥaǧa akka, akken ad d-baneɣ, ad txedmeḍ duo akked flan neɣ flantiya, akken i d-baneɣ, oui, akk c'est faux. Parce que lfen ulac deg-s akellex. Lfen, ḥemmel-it akken iḥemmel. Ulac deg-s ḥaǧa txedmeḍ akka, ccɣel s lexdaɛ, ccɣel akka, ça dure pas. Nekkni akka, on a des principes, nxeddem lfen i lfen. Nettmuqul lǧiha iṣurdiyen, neɣ lǧiha akka, nettḥewwis akka ccna n teqbaylit ad t-id-nessili. Lmusiqa n teqbaylit ad tt-id-nessili. Tettɣenni ara kan lmusiqa n teqbaylit, derbuka, d ccḍeḥ kan. Voilà, ad nqabel. Aṭas i t-iqqaren. Ccna amaziɣ yetteddu i tura, yetteddu i wayen ilaqen, yettawi-d imeslayen akk d wayen yeɛnan Lezzayer merra. Ayen yeɛnan akk tigma, ayen yeɛnan ayen ttɛicin yimdanen, ayen ttɛicin ara, ayen bɣan, ayen ttsaramen. Ad tafeḍ akk di lecna amaziɣ. Aǧal llan kra qqaren lecna amaziɣ, ma tebɣiḍ ad tceḍḥeḍ, ad tesleḍ i tezlit s teqbaylit. Ha, tinna, justement, d ayen i yessiwḍen akken txedmeḍ lmusiqa takka. Takka belli lecna amaziɣ, mačči Win ad d-yinin akken, asiwel i musique-inu, ad sent-isel, ad t-qableɣ s tiyi, ulac acu ad d-yini. Ulac deg-sent tiyi, kan am d-iniɣ ayen i d-nnan deg les radios f lmusiqa tayi, ad s-inin kan tura icekker iman-is neɣ akka akka. Vraiment, nnan-d c'est formidable. Neɣ ma truḥeḍ la page Facebook ad teẓreḍ acu i d-nnan f la musique-ayi, tayi country-ayi, imagine, le country s teqbaylit, u ça marche, ileḥḥu très, très. Ad teẓreḍ les commentaires i d-xedmen. Voilà, d ayen lɛali. Mi d-tenniḍ akka country, la country. A Mass Saɛid Kessas, mi truḥeḍ aṭas à l'Espagne, neɣ mi teffɣeḍ ɣer tmura n berra, i k-yeǧǧan ad txedmeḍ style-agi di lecna amaziɣ? Nekk zik, enfin, les années 80, j'ai étudié l'espagnol. J'ai étudié l'espagnol. Umbeɛd ufiɣ rru, ma tcennuḍ, une culture akka, ma tcennuḍ kan s la langue-nni, la langue maternelle-nni, akka, ur tebɛiḍ ara aṭas, aṭas. Par contre, ma terniḍ-as s trumit, neɣ s l'anglais, neɣ s l'espagnol, neɣ akka, tella c'est une ouverture. Lmusiqa, il est universel. Tzemreḍ, avec la diversité des langues akka, ma terniḍ akken, c'est beaucoup plus ameslen, ad ẓren acu-ten Imaziɣen-ayi, parce que c'est un message, la chanson. Tura ma akka xas ad nettɣenni kan, amek i tenniḍ, i wakken ad necḍeḥ, i wakken ad d-negrew iṣurdiyen. Non, mačči akka, non, ilaq ad nessufeɣ tamaziɣt, ayen le peuple amaziɣ acu-t, ilaq akka. La chanson, ilaq lɛebd ma s-isel s lfayda. Ma xedmeɣ-tt en espagnol, mačči akken ad d-baneɣ différent f wiyaḍ. Ayɣer en espagnol, mačči en anglais, la en français? Parce que, non, deg-s espagnol, deg-s français, deg-s le kabyle. L'anglais, le rock, ad tafeḍ xir les Anglais, les Américains, kečč truḥeḍ ɣer l'espagnol. L'espagnol, je maîtrise bien l'espagnol, fakkini. L'anglais, ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ara. Ur zmireɣ ad skidbeɣ f leɛmer-inu, mais ad ɣenniɣ en anglais, je maîtrise pas l'anglais. Non, kini mačči truḥeḍ ɣer l'espagnol, truḥeḍ ɣer Je maîtrise bien. Comme dans diálogos con, la chanson, par exemple, diálogos con sordos, je maîtrise bien. Ah, très bien. Non, parce que le rock, nessen-it aṭas nekkni les Américains, les Anglais. Mais on peut faire des changements, on peut faire, c'est pas Ulac lḥaǧa lqaɛida, am qqaren akken. Une musique, mačči win am yinin tayi lmusiqa-inu, un instrument de musique, qleb-it akken i m-yehwa. Une musique, tzemreḍ tbeddleḍ akken i m-yehwa. D rock, neɣ d country, neɣ akkaya, tzemreḍ ad tecnuḍ s teqbaylit. S teqbaylit, d ayen lɛali. Tanemmirt-nnek a Mass Qessas. A Mass Qessas, attan 55 dqiqa gar 2 ɣef 4, deg umaṭṭaf n Lezzayer s akis di Bumerdas, tadwilt tuɣac-nneɣ, deg uḥawac-nnes aneggaru i 2013, nefreḥ aṭas mi telliḍ yid-neɣ. Mi nekfa tadwilt n tuɣac-nneɣ 2013, 2013 yis-k, a Mass Qessas, awal-nnek aneggaru, acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ i ukad i iḥemmlen Saɛid Qessas, i ukad i bɣan ccna-nnes, d acu sen-tiniḍ, 2014, ncallah? 2014, ad wen-iniɣ, yeɛni, tanemmirt i kunwi, tanemmirt i keččini, a Mass Saɛid Qessas. Kemmini, l'équipe technique-nni kan i d-iɛerḍen akka ɣer da. Imsefliden-nwen, s-niniɣ tanemmirt aṭas, aṭas. Wid iḥemmlen, ḥemmleɣ-ten. Akken bɣun ḥemmlen, nekk ḥemmleɣ-ten kter. U deg ccna, ad farṣeɣ akken ad d-fkeɣ ayen kter n wayen umi zemreɣ akka, d nnif, d nnif i nesɛa f tmaziɣt, d nnif i nesɛa f lmusiqa n teqbaylit, akken ad tt-id-nessili. Ur qqaren ara kan tura taqbaylit, rdek, rdek, rdek kan, amek i kra qqaren akka, ya, neɣ win yebɣan, amek i tenniḍ, ad d-ruɣ deg wawal-im, win yebɣan ad yecḍeḥ, ad iruḥ ad isel taqbaylit. Non. D'accord. Yella win ad iceḍḥen s teqbaylit, yella win ad iḥessen s teqbaylit, yella win ad ivoyagin s la musique n teqbaylit. S la musique-nni, amek voyage tura. Tanemmirt-nnek a Mass Qessas, qqareɣ-ak i keččini, i twacult-ik, akk i leḥbab-ik, aseggas ameggaz, aseggas ad yuɣal s lxir d lehna fell-ak. Wali Ḥumal u Lwennas Mermuci, ssarameɣ-awen aseggas aseɛdi amerbuḥ i kunwi, i twaculin-nwen. Wali teddiḍ yid-neɣ i tedwilt tuɣac-nneɣ ɛamayen aya, tanemmirt. Lwennas, aseggas aseggas amerbuḥ i keččini, i twacult-ik. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ i wekkad ad islen lawan-agi akk leḥbab-nneɣ ssamɛin tedwilt tuɣac-nneɣ, ilit kan ad amnet-iyi kan, ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas, ken-ttuɣ ara akken ma tellam, seg Malik i d-yebdan ass amezwaru, asiwel amezwaru n tuɣac-nneɣ, ar Tilelli i d-isiwlen tikkelt taneggarut, asiwel aneggaru n 2013. Amezwaru i 2012, tuɣa-t-id Malik, aneggaru si Tilelli, akken ma tellam akk, nḥemmel-iken, ssarameɣ-awen aseggas aseɛdi amerbuḥ fell-awen, ɣef twaculin-nwen, ncallah ad ken-d-yas s lxir d lehna, daɣen ɣef tmurt-nneɣ, tuɣac-nneɣ ad teddu yid-wen ass n ttlata di 2014, ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas, ḥerzet iman-nwen, ar tufat. Twaliḍ ur nerbiḥ, nkemmem nekkini. Qbel-as kan i wejriḥ, drun-aɣ deg iri. Twaliḍ ur nerbiḥ, nkemmem nekkini. Qbel-as kan i wejriḥ, drun-aɣ deg iri. Drun-aɣ deg iri.